Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum zot tou ki pe ekoute a Lil Moris. Se, ofet, enn ti mesaz pou tou bann mizilman apropo Al-Aqsa Week. Al-Aqsa Week, li normalman tom pandan le 6 a 12 mars. Se enn reminder a tou bann mizilman, linportans di Masjid Al-Aqsa e linportans Zerizalem e linportans ki Allah inn commit a sa lanvironnman la. Masjid Al-Aqsa, li relie avek le mwa de Rajab. Kouma zot kone, boukou bann evennman inn arive dan le mwa de Rajab. E mem, ofet, dan Koran, dan soura At-Tawbah, verse 36, Allah inn dir ki li'nn kre 12 mwa. E kat de sa 12 mwa la, zot bann mwa sakre. E Rajab, li enn de sa kat mwa la, seki Allah inn dir, seki Allah inn dir li sakre. E li sakre osi par linportans, li sakre parski Allah inn dir li sakre, me osi li sakre par evennman Al-Isra wal Mi'raj. E dan premie verse soura Al-Isra, Allah inn dir ki li'nn pran le profet Muhammad sallam depi Masjidul Haram, inn amenn li Masjid Al-Aqsa, e apartir Masjid Al-Aqsa, li'nn al dan le set heaven, li'nn al dan le set lesiel, depi ki li'nn rankont Allah e li'nn gagn, e li'nn ena sa konversasion inportan avek Allah ki nou tou kone. Par exanp, nou sink farz, seki Allah inn dir nou bizin, nou sink lapriyer ki nou bizin fer par zour, nou sink swala. De dernie raka di soura Baqara inn revele dan sa zourne la. E Masjid Al-Aqsa, li zis, li deziem masjid ki Allah inn mansione par nom dan Koran. Le premie masjid ki Allah inn mansione, se, ofet, dan soura Al-Isra, se Masjid Al-Haram. Ek deziem masjid, se Masjid Al-Aqsa. Se sa linportans la Allah inn donn Masjid Al-Aqsa. Linportans Masjid Al-Aqsa, li extrememan inportan pou bann mizilman. Le profet inn dir se le deziem masjid ki inn konstrir dan lemond. Adam alayhis salam ti konstrir Masjid Al-Haram, ek apre 40 an, li'nn konstrir Masjid Al-Aqsa. E answit, apre boukou, boukou dezane, Ibrahim alayhis salam inn rekonstrir li. Ofet, inn rekonstrir Masjid Al-Haram e inn rekonstrir Masjid Al-Aqsa. Dawoud alayhis salam, Suleyman alayhis salam, boukou bann profet, zot inn renouvle, rekonstrir masjid la. E pou nou, bann mizilman, fode pa ki nou bliye, se avan ki nou kibla ti tourn ver Masjid Al-Haram, nou kibla, nou premie kibla, li ti tourne ver Masjid Al-Aqsa. Se sa linportans la, sa linportans la ki ena. Ofet, Masjid Al-Aqsa, ki ete, ki li'nn pase laba, kouma mo'nn fek remind zot, Allah inn mansionn Masjid Al-Aqsa par nom dan Koran. E kan le profet Muhammad sallam ti ariv Masjid Al-Aqsa, se sa Masjid Al-Aqsa, se isi tou bann profet ki zame ti vinn lor later, zot tou ti fer de rakat, de rakat deryer li. E kouma kouma mo'nn mansione, inn dir ki ena anviron 124 000 profet ki inn vinn lor later. Ti ena 124 000 dimoun ki ti lir swala deryer nou profet dan sa masjid la. Se sa linportans la li ena. Pena okenn lezot masjid dan lemond ki sa inn arive, ni dan Masjid al-Haram, ni dan masjid dan Madina Munawwara. Sa bann evennman la zame inn arive. E ofet, Masjid al-Aqsa, li pa zis enn masjid, li pa zis Dome of the Rock, kouma nou kone lor boukou lor bann kalandriye ena sa foto la. Me Masjid al-Aqsa, li, se le konplex, li enn konplex ki ase gran, ena anviron de milie e de milie dimoun fer zot Salatul Eid, Jumma dan sa konplex la, e dan le Dome of the Rock, ki li osi enn masjid, kan laport la ouver isi, ou kapav trouv direkteman depi Masjid al-Aqsa. Kan tou laport ouver, zot tou kapav trouv tou e kapav swiv salat ki pe arive, kapav swiv khoutba, et cetera. E Allah inn dir se tou sa konplex la ki li'nn donn benediksion. E li pa zis sa konplex la, li le alantour. E ena nou bann oulema osi dir, li pa zis se sa alantour Masjid al-Aqsa la, li osi alantour sa later ki otour Al-Aqsa la, setadir Palestinn, antie later Palestinn, Jordan, Lasiri e osi Lebanon. E kan zot panse, laplipar bann profet ki'nn vinn lor later, zot tou inn priye dan sa lespas la, inn fer salat pou Allah dan sa lespas la. Isa alayhis salam inn marse isi, Dawood alayhis salam, Ibrahim alayhis salam, Ishaq alayhis salam, Lut alayhis salam. Ofet, laplipar bann profet ki zame inn vinn lor later inn priye Allah dan sa lespas la. Se sa linportans la ki Masjid Al-Aqsa ena pou nou. E li vreman inportan ki nou pa bliye Masjid Al-Aqsa dan nou doua. E si zot kapav, koz avek zot imam, dir zot imam fer enn khoutba lor Masjid Al-Aqsa, sa semenn la, sa vandredi la, fer khoutba la pou fer tou bann dimoun mazine linportans Masjid Al-Aqsa pou nou, linportans Masjid Al-Aqsa pou Allah, linportans Masjid Al-Aqsa pou nou Profet Muhammad sallam, e linportans Rajab ek so koneksion avek Masjid Al-Aqsa. Li pou enn, you know, li pou enn kiksoz extraordiner pou tou bann dimoun. E osi, pa bliye ki zedi, sa zedi la, le 11, pou ena enn global dua, setadir enn ler spesifik, ofet pou ena de ler, 9 er a 9 er 15, London time, ler Lond, pou ena enn global dua. Ek osi, 9 er aswar, London time, pou ena enn global dua. Setadir, tou dimoun atraver lemond pou kapav partisip dan sa dua la ki pou an direk lor YouTube. E zis pou fini, mo remind bann dimoun ki li inportan, si zot pe al Umrah, pas Masjid Al-Aqsa, si zot pe al fer Hajj, pas Masjid Al-Aqsa. E mem zot kapav vizit Masjid Al-Aqsa, vizit Zerizalem e vizit Palestinn, e ena boukou bann tonbo nou bann sahaba, e osi boukou bann profet ki trouv dan Palestinn, par exanp, Ibrahim alayhis salam, so kabar dan Palestinn, dan enn plas ki apel Al-Khalil. Normalman, bann dimoun konn non la par Hebron, me so kabar laba e ena boukou bann lezot profet osi, zot kabar. Setadir, Allah inn beni sa later la e inn beni sa plas la par boukou bann profet ki'nn vini. E se a nou, le umma du profet Muhammad sallam, pou renouvle sa linportans ki li'nn donn Masjid al-Aqsa la, e tou bann profet ki'nn donn linportans Masjid al-Aqsa, e osi linportans ki Allah inn donn Masjid al-Aqsa la. Se le pli tigit kiksoz seki nou kapav fer, seki dan tou zot bann doua, pa zis sa semenn la, pa zis sa Jumma la, me tou doua ki zot dimande, pa bliye demann doua pou Masjid al-Aqsa, ki Allah fer protez Masjid al-Aqsa e protez bann mizilman ki pe protez Masjid al-Aqsa, e fer Masjid al-Aqsa retourn dan lame bann mizilman. Jazakallah khair.